Rengkai field, Rengkai playground bul, Reach Gate bul ela khan ka ngir a. Hi lai hi zani, zani hmasak ti vela inthok khan hieng ang hin hmalakna a um a. A hre lem hai, a khawtlang ṭhuoitu tieng pang deu hai ka hei indawn a, an mi hril danin hi lai hin Hmar Inpui office, Hmar Inpui General Headquarter office bawl tumna in hma lak mek a nih ti an mi lo hril a. Khu laia building var khu Rengkai Public Health Sub Centre kha a ni a. Ayushman Arogya Mandir, Ayush Public Health Sub Centre. Khu laia building var khu a ni a, hi a lampui, hi a lampui dinga Vengbuk mipuiin an sung kha a ni a. Rawl lungphit an sung a hi. Hlo a mawng nawk deu vawng ta a hi. Hi hi Rengkai PHSC building panna lampui lam kha a nih. Hieng hin lam hi an lo an siem phei pei a, hieng hin. Hi hi, hi pilsen ruok hi chu Hmar Inpui hmalakna ni dingin ka hei ring a. Hieng hin pilsen lampui phei ding zar zar ni awm taka hin pilsen an sung phei pei a. Hieng hin a fe pei a. Rengkai khawtlangin Hmar Inpui General Headquarter office bawlna ding, head office ni dingin ka hei ring a. Bawlna ding ram an pek Rengkai field bula tiin thu ei dawng a. An ram pekna hi khaw chen am a na ram an pek ti hi ka hriet chieng chat naw lai zingin, hi lai vel hin ramri ban ni awm tak hieng hin a lo inphun tawl a. Ramri ban pakhat, pahni, pathum, pali, panga. Ramri ban panga vel hieng hin a lo inphun tawl a. Hi lai vel hi a ni ding a nih. Hmar Inpui General Headquarter office bawlna ding chu. A hranpa takin head office, insingsatna ding head office, meeting neina ding, a hranpa takin Hmar Inpuiin office a hung nei ta ding ni awm tak a nih. Hi lai hi, hi lai hmun hma vel hi Rengkai khawtlangin Hmar Inpui office dinga, office bawlna dinga hmun an pek, Rengkai lal Pu J.C. Chawngkhawlien inrawina hnuoia a Village Authority chanpui han hnam ta dinga ṭhahnem ngaina leia Hmar Inpui office dinga Rengkai field bula hmun ruok Hmar Inpui office dinga an pek chu hi lai hi a nih. Hin a lampui ding an siem fel mek a, zani, zani hmasak ti hai khawm khan hin pil an thak ngat ngat a. Rengkai Public Health Sub Centre le hin Hmar Inpui office ding bawl tum mek hi lampui an inṭawm ding ni awm tak a na. Public Health Sub Centre bul ela hin Hmar Inpui office chu bawl a ni ding a nih. Hmar hnam ta ding chun thu lawmum tak ei ti thei a nih. Hmar Inpui office ṭha taka, changtlung taka bawl zo a ni theina dingin hnam mipui khawmin hnam ṭhuoituhai hmalakna ei thlawp a ngai a. Rengkai khawtlang ṭhuoituhai, Rengkai lal kuoma khawm lawmthu khawm ei hril a ngai a nih. Hmar Inpui office ṭha tak bawl a ni theina dingin ṭawngṭainahai khawma ei lo hriet a ngai a nih.